Ya. Udah gue nyesel lah. Lah, bagaimana sih? Gak dapet kayak lu. Ada lagi lu. Ada lagi ya? Mau kemana sih emangnya, buru-buru aja mau kemana? Main gombet. Bisa main gombet. Main gombet. Udah. Lama-lama jadi bini bener nih. Ayo. Sembarangan lu. Eh, lu beruntung punya laki gua. Apa yang diberuntungin punya laki model lu? Lah ini UBK siapa yang punya? Siapa yang punya? Pemerintah. Terus? Waktu abang mau kesini, abang disuruh ketemu cantik kali lu. Gak percaya, gak mau percaya, emang dasar lelaki apa main. Pulang ngomel, gak pulang ngomel, emang dasar mulut lu aja yang comel. Aye udah gak sedih, bosen hidup begini, sama juga disiksa, siksa gua nih. Cerai ya? Cerai. Oh, nggak ada luar negeri? Nggak ada. Citayam. Naik kereta sih. Nah tuh, lu berangkat juga, Cak? Kita berangkat. Kemana? Pasar lagi rame. Lu galak amat sih orang. Udah nyanyi lu, ntar domelin Cang Rudi aja lu. Ketek lu bau amat sih. Gua nyanyi sama dia, Nyu. Hah? Nyanyi sama dia. Ya masa sama gua, wah telah ngadu pedang. Pegangin nih, pegang bang. Nih, nih. Gua habis ngambil ludu. Jadi jijik banget. Jangan deket-deket. Ya nggak boleh megang-megang. Tadi abang megang-megang saya. Bejo no, lihat no, lagi dadah-dadah. Emang namanya siapa? Bejo. Oh. Nah namanya siapa emang? Ninjo. Bus. Gua mau nyanyi sama dia. Hah? Sama lu aja. Terus gua main gendang gitu. Nyak, nyanyi nyak. Enggak, mendingan main gundu. Wih, tatakan gelas gede. Buset. Ini apa? Abang mau kesini, abang disuruh ketemu cantik kali lu. Gak percaya, gak mau percaya, emang dasar lelaki apa main. Pulang ngomel, gak pulang ngomel, emang dasar mulut lu aja yang comel. Aye udah gak sedih, bosen hidup begini, sama juga disiksa, siksa gua nih. Cerai ya? Cerai. Eh, lu. Itu dia. Mana Sewan? Berhenti lu jadi. Gua berhenti jadi penyanyi. Jadi bini lu aja. Lah gimana sih? Kasih tahu yang bener, Un. Ini kita sinar pusaka, ini satu lagu lagi. Satu lagu Habis lagi. ini kita rehat, ada lenong. Emang rumah sakit. Iya, tadi kan bohong-bohongan kita. Itu dia. Mana Sewan?